se ane luani. Tatapu atu, sikei, sikula, katoa, kawafusi, finekata, uiki he lotu pia mo haamata apure. Tatapu atu ki he tangatai ki whaifekau, ai Kolisi Kuini Salote, whaifekau a sikei, whaifekau, ai tama pirinisi pia mei ata. Whaifekau pia mei he lolopango, peki he tangatai ki whaifekau, a aho me pia mei he fupua ko Fononga Talanoa. Watapat ki he kau se tuata hono kotoa, o tau kau he whiawhikoini pia mohono whatongia. Watapat ki he kau Kolisi Tutuku hono kotoa, o mau mea mai he whiawhikoini ki he fupua ko Fononga Talanoa, o ipe ko he whatongia, ya moi katoanga o he whiawhikoini. O watapat ki he kai ngā lotu, o i ngāhi kolonia hono katoa. Kai umā hono kau Kolisi Tutuku. Tuku pe mua ke hao atai whakatapuni, ki si i whanau ako, Kolisi lolo Tonga, ai whai iwi pe moe pura iwi. Ia moe kau iwi he whiawhikoini. Mua ke hao atai talo whakatapuni, i ha solo pe mohu vulangi tau i he whare Fononga Talanoa he whiawhikoini. Rā moku ai whatongia koe ni ke u whakahamahama i hono whakahoko atu ai tau polo kalama ki he kātoanga whakawhiawhia he whiawhikoini. Ki mua pia hamata i tau polo kalama ke he whiawhikoini taine luseane luani. Tau whawheta i peke he otua maf ko hia koe whakatau lama mo ui. O whaipa mai mo ui e hoi Kolisi Tutuku. Ka umasi ngahi kolonia koeni. Tau anga pepa mo otua maf ke tau mau peha pole rei mo po fia i he whiawhikoini. O kore atu. Ki mua pia tau kamata, peke tau kamata ka lotu. Pia kou whakawhe i heni e tangatai ki whaifkau a pirinisi ata pe mei atatasi. Mi he seti e wālongolongo, kene kātake o mea mai, whakakakato haa tau lotu. Ka hiri rewa e lotu ko eapa kou whakawheni ki he tangatai ki whaifkau, a sikei me he rere alulu, whamoremore ala, ke whakakato ai tau rea taritari ki he whiawhikoini. Ka hiri ko ia, kia tau whai walahi reo. Ka te utoku whakahoko atu, a hono polokalama, rewa malanga tau atu. Ke whātau rot, ko whamemore ki he whaiwhi, ka mā e whānau i whi. Tau ki vespe taha, nima taha noa, si suke ke mau maau, e ku ngahi mea kotoa, tareni ti ngahi tau, whānau, whare mo koloa. Tua mafi, ko koe mauta mai, ka koe mauta mai ta ngata e awhiona. Mau e awhiona koe mauta mai, ko koe o ke whaiho mau tauhi, ko koe o ke whaiho mau whawhanga, ko koe o ke whaiho mau malui. Ko tua e awhiona o ke tokai mananga,
E nā moe mea ku fufu i ho mauloto. Moe mea ku toka kia e mau amanaki. E nā moe uhinga o e whiawhini. O ku toka awhio i he awhiona. He koe o tua ofa e awhiona. Ko ho ofa aini. Mau lawenga monua i ho koloa fufu ka koe mo ui. Pea omia e whainga maari o e mo ui. Ke mau kauwhata hai. Pea moe hou e ki, ka koe sea ia e ko Tutuku, Kuini Salote. Kauwhata hai pea mo kawafusi, katoa, sikula ka maaskei. Mau kauwhata hai pea mo e takatai kwhewhikau e Kolisi Kuini Salote. Ka maasi kau whaiwhikau e wahi hifo. Kau se tuat, kau wako Tutuku, kau maasi e mau whanau moe ako lolo Tonga. Ko hai haloto tai whia he whia whakakoloa koen. Kai whakawhetai koe mau ilo pau, nā mau kore kia te koe. Ke whaiho mau tauhi. Pea ku mau whamoni ki ai, i he whia whakakoloa koen. Koe o tua mo ui o ku mau lotu ki ai. O ke tari e mau lotu, ke kauhe mau mea kotoa. Pea whakawhainga maari e ahoni pea moi Hala Fononga. Ke mau kauwhataha i moi hou e ki. He whatongia. O e whiawhini. Koe whatongia na e lotu. Koe whatongia na e omi ke ngahi potsi asi. Pea whai pea e whanonga mo e mau whakaongongo pe koe haho whina ngalo. Ka kuongona pa mi he tabu ake o le sone e kosperi o e honi. Tā koe whatongia e koe ni. E malawa pia he lotu mo e aukai. Pea kupehe e mau whiawhia i he whiawhini ku mea hene ho e ki. Ke mau he whamoni ake ka maa kawa fusi. Koe anga e tauhiloto. Ai wahi hifo. O ku whai ake kotoa e loto. O ku whai ake kotoa iwi. O ku whai ake kotoa lau maari e. Pea e fisiki tu ai a. I he ewhia whini. Ai tauhiloto o ku mau whai. Ke hapea e ka weinga fisi mua kune. Te taki mau tolo he mahina koe ni. Ke whakaloto whou ai. Ke anga vai. Ke whiohi mui ka kai kotoa. Pea anga vea hanu whakasino e whakaloto whou. E whakasino e whakaloto whou i ha e whiawhini. He kāinga. O kawafusi. Kai ai ha mau whiawhia, tuke mau whiawhia i he iki. Kai ai ha mau ofa, tuku ke whai ake kotoa ho mau loto. Koe tūtūni whou ia. Koe mea pea ilo i. Ki mau tolu koe whanau, ke mau whio o whani pea. Koe tūtūni whou ia ku omi ka teki mau tolu, ke mau whio whaak. Kai whakasino whewhe ia. Ke mea ki ai hou eki. E whakasino aki ai poni. Mo e whiawhia te mau au ki ai. O tu au mauloto atu kia te koe. Whai tāpu eki na mai hou eki. Whakaiwi ako se ai au e ako Tutuku. Whakafonu ke lese ne mo ui. Ke kei hoko ne mo ui ko ha mo ui. O ku whiawhia i he eki pia ke langi ia pia e awhiona. Ka wafusi he ka maa katoa. Sikula ka maa skei tuke na whepopo aku. He ngahi whatongia ku tuku whala mai ke teki mau tolu. O tuang mau loto kia te kōsi, kau whaiwhikau hono kotoa pē. Ko anga e mau ngau e ku whaihe wahi i fō, o ku mau umo umata. Ka ku tala mai pē ia here sonu e honi. Ko e whatongia e ko ini kai tue lawa iha mea, ko e lotu pē mo e au kai. O ku pehe e mau lotu atu, si kau whaiako ku mau kau whataha, ka maase e mau whanau i whi. Whakaivia ki nau tolu ke hoko, ho nau tareniti, ke kei langi ia pē a whiona. A pāta mai e, koe haa whiawhia te mau whai he mawhina. Koe mau whiawhia ia te koe. Whakasino aki a koe haa hangau te mau alalama. Ke he peke langi ia pē a whiona. O pehe mau rotu me mau whakat peho mau koto aki a te koe. Whai peko ho mau whakakaukaua. He ku kei tonu ange pē prani ngā ue a whiona. I wafa aloko sisu kalaisi. Kako mau whamo ui. E meni. Eko patula watu pa kor pebo ke hu fanga tai pe he fatabu. O famalo ni ke tanga tai five kau. A pirinisia ta pe me atata si ko hia ka lotu lerei ko kamata ki ai fiafkeni. Ake pe na fala lave atu. He ke tau to taimi te tau Fanongo rewa ki herea tari. Ya ka hiri pe ko ya pa te tok whakahoko atu ai tu unga e iai e tau Koniseti he fiafkeni malo opito.
Tapi a fio e to mafi mafi. Ne a fio da lo Tonga. Dapat tu aine Luciane. Tapi se tu ada. Ko gore ke u famal malu atu he tala Tongatapu ka kato ko ne kamata aki ai polo kalama be mo ka toanga o e fiapi Kuini. Ko buke fainga mari ko ni ke u Waiai hano taritari ki Moutolu. Ie holo. Upua ko Fanongo Talanoa. Koe boni o ku moni daine Luciane rea me i toke lau. Koe pōlahi e nia. E o kulahi hono mea kotoa. O kulahi. Aho mou mea mai kau Kolisi Tutuku. O kulahi e tau fuka wifi. Pea o kutokolahi pea moe ka inga o e lau siki. Koe talu e nau whakawere vela kei aho peheni. Ke whakamahino atu dahine Luciane. Ai mawhana o kutoka ho nau loto mo nau lau marie. Ai nau whakaamu ke whai moa umai. Ai Koniseti ki hen. Ko neongo e sii ai whanga ki kolonia Kuini o whakatahataha i mai he pōni. Ka o kui ai beho no rea. Ko sii be ia e pakihiki. Koe mahu inga o e pōni o ku mōni e lea e taanga. Ka whehu ia e pōni. E ilo beia he kaiwai bea tala he taftafa aki langi. He koho mou mea mai. Koe mata whalau ai ana e tapuha me mua. Ko si e mau nofo atu he ni. He igai ke mau rea puna. He koe mau toki ka koho mou fua. Ko ia ai he whainga maari e Kuini. O kou whakafofonga atu. Ai kau hou eki no pere. Kau maa e tama pili ni si. Kau maa skei. Ai mau taritari fia ki Moutolu. I he huafa ho tau eiko si su kalaisi. O ku mau taritari fia ki Moutolu aki ai loto o ku hanga maarie. Ia mooni e lotu. Kua kamata aki ko hono lava anga be ko lotu be mo au kai. Uga rea whakatalu ho maulausi ini ko teke hihifo. Ia o kuongo ia he u Kolisi ko toa i Tonga he ahoni. Ai teke hona, mo teke loa, mo teke tere, mo teke lau. Kai uma e teke lote. Iyo. Ko teke Kuini. O ku ikai malolo hani maya. O ku whakatou ka tea e ongo ni ma. He hili atu. Ke whai aki e teke o e pō Kuini. Maudala monu at be. Kau hi koi whotutu ngā au e ku whai. O ku mo oni e lea ia. Kua tau mua tonu e lomi pe au ia. He o ku mea e dahine. He whenga ko toa bea uku whai. Ko ia ko uwhafonga atu ai ngahi. Kolo, kau maa ngahi potia si. Kau maa kau Kolisi Tutuku. O e pō Kuini. E mau tatari fia ki Moutolu. Tawange hifo mai hono lau maari e. Se a setane mo e neo. Kai toka hono lau maari e heni. Ke longo lau maari e tau kātoanga he pōni. Pea ku mau o whalahi atu. Lewe e whaohaa. Malo.
Paula yeni ki he tangata ki whaiwhikau a skei. Ia ko hono whai rea taritari he whiaf Kuini. O taritari re ho eiki. A beki he ho e Kolisi Tutuku ka umba e akalolo tonga he whiaf Kuini. Kore beke u hufanga tai pe whakatapu. More more atu. Ko e polo kalama. Ko au pe he whiafini. E kuanga pe he ni rewa whakau. More more ala. Ko ene hiri pe ko ni pe ko whawhe i e Moimoi e Kolisi ko Kuini Salote. E reo maha tau whasi. Ka kahiri ko ia pe ko kore ke he TJ. Ko ngahi whasi ko toa e whai he pōni. O kwa ke te whea maue ke te iaha whasi lue. Whasi vave hono ko toa. Ano hinga pe ku whahoha a pe he ki he kāinga Kolisi Tutuku e wahenga whakahifo. O e tau Koniseti ko he pōni, o kwa ke te whie maue ke loa. O mahino pe tau kau whatahaini pe mo e si whanau wako lolo Tonga. O ia ko whakawhi ki mou tolu. O e tau whia ko he pōni, whasi vave hono kotoa. Pea o ana ato e tau tu ha Kolisi Tutuku Kuini Salote he whiaf Kuini. O hawe ki mou tolu ke tau whia. Ko e tau polo kalama o kuanga beheni. Ko e taalunga whakaava o e tau kātoanga Koniseti ki he whiaf Kuini. O kore atu ki he kāinga eiki o skei ko mou tolu te mou tafi mala e. Aia ke tafi mala e ko ia kuanga beheni. Paupe ke lava maha taha pe mei he kolonia o whakatau kei ho mou ngahi taalunga. Mou mana tuwi ai ke oe fuulahi tau olunga koe tau whainga se niti ene uwhai koe ni. E ko kore ke kāinga skei whamore. Mou lava maha whakatau kei pe ka hiri ko ia. E ko kore pe ki he maa i moa e Kolisi Kuini Salote ka umaa e tāmea ke tau whakavaha pe a ngahi taalunga ngahi kolonia. Kahiri rewa e kāinga eiki ko skei pa te tau hoko mai ki ata-atasi i pa mai kāinga o e tamapirinisi. O e mea tatau. O pape ke lava maha taha ia mou tolu whahano whakatau kei. Peko mou taalunga e whiha. Pea kahiri ko ia pa e toki hoko atu pe DJ pa moi whihono tuatu peha ngahi whasi. E hoko rewa pea mei he kahiri rewa kāinga koe o e tamapirinisi. E te tau hoko rewa ki he kāinga o ahome e. Kāinga ko ahome e, o mou tālunga e whiha whakakakato ko toi ke lava. A ka lava rewa ai kāinga ahome e, ko e tāpuni o e whiaf Kuini, e whakakakato he kāinga eiki o waha iwa mihe lolo pāongo. Aia, ko e whiafini e pa mohono polo kalama nou. Whamore more. Aia ko kore heni ki he Moimoi e Kolisi Kuini Salote whamore more ala. Mai anga tau whas. Pea ka hiri ko ia, kore he tā mea kene o mai ai beha whanki whasi, o tau taritari ai ki he kāinga, o ske i pia me rere ala lulu, rewa malaka ki tau atu.
Tanak ke seniti ke te bile. Watulo watu taine luceane. Tumua ke mau ile atu watu pe. Yang ai mafana o poni. Ai mo ke kamata tau ka toanga o po Kuini. Ai hagi taulunga ai ako lolo Tonga. Fana wako be mehelele alulu. Dai ne lusiane ko gi toko nima be. Ai gi ka wako lolo Tonga I masila mea. Ko ya go kole fo mole atu ko gi taulunga e ua be. Ako lolo Tonga be mo Kolisi Tutuku. Ya go ngata ngai ya e mau mafana e poni. Ko dahi ne ko ni ku tau lunga ko e fo mo no ia e Kolisi Kuini Salote. Ya ko te uia ke matapu le lahi Kuini Salote.
Oi ai ange whainga maari ke hako lolo tonga ke nau kamata e tau o lunga. Pea kore atu. Ai masila mea kotoa pe. Pea moe teu teu alu ki masila mea, moe teu teu ngā ue ki masila mea. Ki hifo kotoa pe mou kātaka. Mou mea mai. Mou sio mai ke ki toko nima, toko siki koe ni. Ai ki kaua ko. Mou mea mai ahana upare. Ange whainga maari ke DJ ke tae tau whasi. Malo.
ma kau ki whakahoko te mea koe ni. Tala mai he DJ ia. Koe whasi koe ni nai tā o koe koe tau o lunga ia. Koe whasi lahi koa ia. Ka tā koa koe whasi peni peni ia. Ai ni ku tānaki ai e kusili ni koe ni. Kai whai atu mua e tā lunga e ako lolo Tonga. Ai ako tutuku. Malo au pito. O koe kau ako tutuku koe ni o koe ai e. Kau whanaiki koe ni. Ko Anatalia. Ko Merevi. O koe kau fine eiki. Kau koe ke naulawa o noko. Nau si tuu be hau. Niongo e ke tū moe mea. Kau ku nau si iomi be. Koe uhi ke whakamahino. Ai nau pou mai. Ki he katoanga. O e pō koe ni. Koe a kou kore atu. E masila mea kutoa pe. Tāke hau ke tau kuruma. O mea watu. Mea watu e te whaita. Tai le uteani. Kachi I hoku iwi. Koe umea lere masila mea kotoa bei Hala. O atu ia te whai ake tau maue. Rewa e mana. Hello, pe Senituli. Uiti. Tau maha no te fia
Tonga. Tumua ke hufanga pe ta fata ko kamata ke tau ka tuangan. Kaya ta ki kai nga e tama bernis ko ata. Ke fai ha fia. Oeki. Ako sea ako tutuku. Kei Fononga pe foki ata si he tsunami. Ka kui kai mbau no foa ata si ia. E tai me gutala me Fanongia. Ai Kolisi ko kun Salote. O ku mauto ivila yang e mauto luai. Neo ne hange uki atu i mai besi ka inga e tama nisko ata. Ko tolahi be ka wako tutuku ia. Kama ka wako lolo Tonga. Ka ke to faloloa. O kore ke tahine talunga. Mea magi lotoni. Pe mau tahine talunga foki. Ko ne fae ko flore nisi Hala pio. Na nei kuna ya ko Kolisi kun Salote I he wa fetata. Yo ko me ka ke to tu ko ha mawiwi. He ko tohi ata si he pepa Kolisi. Pe ko gora DJ. Ta ma fasi. E fai ake mau talunga he pepini.
Ka beki he hoi Kolisi Tutuku toa.
o mo mi mai pa me kolomua a be ki e ho ai Kolisi Tutuku toa o Kolisi Queen Salote pe me he vahenga fra hi fo te mo ke u whakakaka toa tu ki whakarerea koe ni koe taulunga whakaava koe o e tau kātoanga he fiafi koe ni na e whakakaka toi he kāinga pe me he rere alulu koe whakatoa hono teki teki Pea moe ngahi pare na e tātānaki ki he tēpire ai kau sekeritari. Whakafofonga ai akia e whanau Kolisi Olotonga, Kolisi Tutuku, kau Kolisi Tutuku ahotaha, kau Kolisi Tutuku ahoua. Pea mokina utolu kotoa e kau Kolisi Tutuku pia mehi rere alulu. Amore more, ko hono whakakatoa, e whiunga e pa moe paanga e taha mano, wha afe, wha ngeau whātaha. Raki te kau hoi koe Tutuku pia mehi rere alulu. Tuku peke uto e whakahoko atu, ke mahino au pito. Ngari pe moe mea peheko o te ai pōni ke tau toi whika whalakseni. Ai ke whika kātoa ke mahino ko hifo eni. Whakātoa e tālunga ai kāinga o skei pa moe tamano, whaafe, whangau whātaha. Mō kātako paspaski ai. Kolonia hoko. Ai a koe kolonia hoko ko haa wakatolo ia. Mono kau Kolisi Olotonga, kau Kolisi Tutuku. Ka kimo ai a koe Wa take me ke te pire ta alunga pa mo e fia na whakakakato he e kāinga o pirinisi ata. Pa mei ata. Ka koe whakatoa ho mou ofa pa mei he kāinga e sete wālongolongo he whiaf koe ni. O ku wheunga e pa mo e paanga e ni mawhe uange au whanoa. Mo katako paspasti ai. TJ, ta i mange hawhasi na aku kei toe pe hawhangi whakatatoe. Ke whakakakato aki a e tau fia na whakakato e he kāinga o skei. Ka mo e kāinga pe me sete wālongolongo he whiaf koe ni. Koe ko kore ka DJ, ki mo e pa hoko ataha whakatolo.
Tahine whakawharangangi. Koe Kolisi Tutuku koe nai te unga kula koe mua. Amore more pena e kau he kau wholau mai koe whakataha koe Pasifiki. Pea kua whokia te kau wholau ia ka ngalo ia I tongani. Halo peo mea tahine Luciane Luani. Ka hoko atu e tau kātoanga whakawhiawhia ki he whiawhikoni. Ko amanaki be ho e Kristo Tuku tau mau pe whiawhia mo e lau maari ele rei. O e whiawhikoni ke tau whiawhia. Mo tau kau whataha pe mo e akolotonga he whiawhikoni. Ko e ta'alunga hono hoko. E ta'alunga ia pe mei he Kolisi Tutuku. Ai fuupua ko Fanongo Talanoa. Amore be Lady Luani. Tu ngafine batu aku tu ni mu aku ni. Koe kau Kolisi Tutuku ko apa be he Kolisi ko Kuini Salote. Aku me mau fia yo ka ke nau hoko nau tolu ke nau fanga fa e. Umahino be ko e fangita mai gini na te lere mai be me Kolisi ko Kuini Salote. Halo be ho mea. Tuanga mai mua whainga maari e ke whakameite. Aki I whānauni o whakawhawhunga I a Kolisi Tutuku o fūpua ko whananga tānoa pa moe vai kohi wā. Ka ataki pē. Ko teki o ta alunga e Kolisi Tutuku pa moe Kolisi Tonga moe Kolisi Lolotonga e vai kohi wā. Te utoki whakahoko whakakatoa atu pē. Kolisi Tutuku eni pēa kahiri koia pa e hoko marewa Kolisi Lolotonga. Pea ka lava rewa Kolisi Lolotonga. Pea te utoku whakatoa atu ai teki. Oi ka wako Tutuku mai Lolotonga. Pea me pua ko whanau tānoa. Oi te wange whainga maari ka niki he tāmea ke DJ he whiawhini. O more ka whakakakato rewa ta alunga whakaulaki. Ki ka inga aho me e rewa malanga.
Tahine Luciane Luani. Koe tau olunga hoko. Whakato atu e ki longai whanau koe ni. Ki longai whanau koe ni nau lolotonga i he Kolisi lolotonga. Au nau whiawhia pehe whiawhi koe ni ke whakakakato ha tau olunga. O ia koe whiawhi koe ni pamohono whatongia. Ia ko kore atu whanau. O ne mau pepa whakakakato rewa e tau tau olunga. Mari mari ki ai. Teke lote ki ai.
Luciani, kai whai peha ki mā whāna. Ko e teke pē ki he fūpua ko Fanongo Talanoa. Mau o tua halo pē he ngā aue, kau ki kai ngālo ai fūpua. Asi ngā ko e ongo tangata eiki whai whekau, ko nā tōka pē me nukuma anu, ke whakamanatu. O a pena ngalo ai fupua ko Fanongo Talanoa. Ko e teki o e fine motua tau o lunga ko pen kapa pe ai wito. Ta i mai fupua ko Fanongo Talanoa. Yeah.
Alo Lina. Kalau veo mea taine whakawhalangangi. A begi e hou eiki Kolisi Tutuku hono katoa. Whanau pa mo e whangamokapuna hou eiki. A tuku pe mua ke u whakakakatoa te ki whatongia koe ni. Koe tau olunga koe nai toko osi. Koe whakafofonga mai ia pa mo e manatu ofa. I e tangata ki whaifakau o siare pani. Ane whaifatongia ki he QSC, ngā iako ai QSC. Ane o ngau kone tō tau ka kou whamalola heni ki he hoaga e umaa ki longa i whanau koini. I kei manatu ofa ki whaitoka, te whakakato ai taulunga maa whana. Nai toki osi. Taine whakawhalangangi. Koe maa whana e ka inga e fupua ko Fanonga Talanoa. Hono wako lolo Tonga. E maa hono kau wako Tutuku. Te moi siasi. Nā nau whakatekiteki mai ake nau tau olunga. O te eki ke kau ki ai ai whakapare kohe o ngata alunga e Kolisi lolo Tonga pa mo e Kolisi Tutuku. Ko yo ko penia na whakata e kau Kolisi Tutuku ka maa siasi. Te eki ke kau ki ai pa ku whafofonga atuia. Ko ofa ia ki he kau Kolisi Tutuku ka mai ai ka wako lolo Tonga pa me fupua ko Talanoa. Ko hono teki na whiunga pa mo e paanga e taha mano ni maafe whaangau ni mataha. Pakepeko e whakalawelawe na whai tahine whakawhalangangi. Ko e oko e nia ki mua he tau olunga ko e whawhkoe ni pa mo e ngā tau olunga. E kei whakatatari peke ki he kau sekeritari ki nau toku whakamaopo mai. A hono la whakakatoa. Ka koe tau olunga e witou koe ni nai toki osi hono whakakato. Ka mo e manatu ofa ki he tangata iki whaifkau. Siare pani ka umaa e tangata eiki. O tua lau pani. Ka mei he fupua ko Fanonga Talanoa. Na teunga ofa e witou upa me paanga e taha afe te au taha walu. Mō kātake ki pas mai. Mōremore at peki he hau eiki whakalangilangi na ngāri ko te whakaloloa. Ana e whakakato mai peki i risi pia mei he tūnga whine mātua Kolisi Tutuku. O e fupua ko Fanonga Talanoa he whiawhikoini. Na koe kore na nau whaina nau kore mai ki i ui atu ho mauhingoa. O kai mahina ke motu ani pe na nau wa o mahina e taha pe mahina e ua. A whakamoremore pe tahine whakawhalangangi he toe whakaloloa. E kau sefe peke he taimiu kei whainga maari e au pito. He via ai hou eiki Kolisi Tutuku. Ka mo e whiawhikoe ni. Ka koe tau whakaamu, koe tau whainga se ni tēni he whiawhikoe ni. Ka moremore atu ngahi kolonia. Ka whaiwhaiange ko ke toe whoki moa ki se ni ti he whiawhikoe ni. E lau ia ko ke anga hala koe. Hala. Ia koe ne... Ia ne pehe tupe mua ke u si whakahako atu e tunga whine mātuani koe kau Kolisi Tutuku pe mei he fupua ko Fanonga Talanoa. Ke u lau atu peha konga ke ne whakafofongai ai kau Kolisi Tutuku pe mei he waiko hui wāpa mo e fupua ko Fanonga Talanoa. Ka koe kau Kolisi Tutuku ene wanga peheni. Ulu aki ko tupou tu alau maangisi. Kau ki aipa mo siria wharea whā, fusi moana ria waa, si loni soakai, palu koloa, selu maasi, lesieri saipaia, lupe taufeulungaki, mere wanoa ahawafi, kilisitina tupou, pia moki nau tolu hono kotoa, ai kau Kolisi mui whakamoremore. Mo kau whalaha mai, pia moe mawhana e whiawhikoeni pa moe kau Kolisi Tutuku. E fupua ko Fanonga Talanoa. Whalangangi. O whakahoko mai pena iai ki whina motua, pake ui lau pena e koe matapure lahi, pe koe matapure pe i he wharekai. E ki whina motua heni ko selu maasi. Whahoko mai pena tunga whina mātua ko matapure lahi. E ia kau pamalo at peki he kau Kolisi Tutuku e fupua ko Fanonga Talanoa.
E koe ni ko utaki mai ki he te bire ai hola whakatoa. O tau olunga. Ai Kolisi lolo Tonga ka umai Kolisi Tutuku pa mo he fupua ko Fanonga Talanoa. Whakataha pe pa mo he siasi whakakatoa. Kono whakatoa tahine whakawhakanglangi. O whiunga e ofa ai ka inga o ahame e pa mo he fupua ko Fanonga Talanoa pa mo he paangai taha mano, fitu afe, ni mange au ahiwa. Whakarea mai ko ngā whinimātua Kolisi Tutuku, kia mei he rere alulu. Una wongo ipe kuna utala ape he fiaf koeni. Koe ko kore whakamore more atu. O mai mua hawhai ngā maari e ke whakakakato. Ai maa whana e tunga whinimātua Kolisi Tutuku, pe moe ako lolo Tonga, kia mei he rere alulu ki mua pa tau whakakakato ai taulunga whakaosi. Ako ata ape maa whana he fiaf koeni. Katau pe ka inga rere alulu. Pea pehe ki he ka inga tamapini nisi ata pea mei atata. Ke ata pe maa whana he te vini. Toko ni te mou whai e lau ia ka vai kawaki. O ia ka whakatangitangi. O ku whai mai pea mei he kawaka Tutuku. O i Kolisi Kuini Salote pa mo ia ka lolo Tonga. O ia kau kore atu ki he tunga whinimātua Kolisi Tutuku pa mei lere alulu. Ko mou taimien o atu ai ke te ai hawhasi kehe. Ai katoa haini pea whai katoa e tau māwhana. Ie whasko ni mālo o pito.
Malola ki ka Kolisi Tutuku pe me lere alulu. Ko yang ia o tau whainga paanga ku pehe. Koe talunga hako ka mone ala. Eke ke lava ke tau whakasisi ia. Ai maa whana he whiaf koini whakamore. Tahine whakawhakalangi. Koe ki talunga hoko koe talunga maa whana. Ia kono whakarea ni o kupeheni. E tokoni pia moe manatu ofa. Ki he Kolisi bua pia moe Kolisi Tutuku. Koresieri. Samiu. Koe hoa e whai whikau. Kure maa lo. ICC. E uma Olivia Samiu ka kona mama waki. A whiawhia be. E whamiri whakawhakarang lagi. E whai peha maa whana he whiaf koini. O whakawhawhanga e whawhonga. O whae e koini ICC. E umaa e tua whiwhine koini. E koe takoni una whai. E takoni peia ki he pereti. Ai Kolisi Tutuku. Ai whupua ko Fanonga Talanoa pa mai kau Kolisi. Nlolo Tonga. Na ofa maa ki he whiaf koini he whamiri. Oe Kolisi mua koini ko Reseri Samiu pa mo Olivia Samiu. Ai panga ni mangeau. Ukara ke mo pas mai. Oni lama pe ki fini moto ko ni fra wa ke ofa. Ai family. Ko Reseri Samiu ki te pile. La ki mua pa whakakakato ko kore pe pau peke ahanu ki fas. La ki mua pa whakakakato atu. Ko ni mangeau ke tāna kia ki he paanga e tahamano fitu afe ni mangeau wahiva. Ai Kolisi Tutuku e whupua ko Fanonga Talanoa pe aloha kia tahamano valu afe wahiva. Whakatoa. Kamare more. TJ, ka pau maa mua fas whakafisi hena. Ko whakarea e koko o mai. Ai ha fas whakafisi he koe ki whine motoa une whakatoa e tālunga koe ni koe whine motoa fis. Whakatoa maha fasi o whakawhonga o whakanko o mai pa me whamiri maro.
Malo atu ki whanau mo whamopuna o le sieri sa miu ia mo ke i whai manatu ofa ke Fononga Kuini o taurunga ia a ofa ia mo le sieri sa miu ko ofa tui a mea Olivia sa miu junior mo toenga family whamalola hia malo ofa malo tokona Teki tau hoko ki fuai ko tutulu pia tau. Leu oange whainga maari e koe ni mai moa e Kolisi ko ni Salote. O mea tau fui fasi. Pia kahiri ia pia tau tokamata. Malo. Oku atape whakapare. Kake tapu e whakapare. Oku atape. Meite koe ni o ku tānaki peia ki he taolunga e Tutuku e fupua ko Fanonga Talanoa. Malo. Holo beho mea tahine luani. Na koe sea o e komiti Tutuku e Kolisi o tau ofa ai. Ka u fie puke whainga maari ni ke whakakato atu ai whatongia pia mi he lolo paongo. Pea tahine luseane koe koe nai mau mai e tohi o omi ki he motuani na aku ongo ilahi au pitu kono uhi ngā he na mau manako whiwhine mautolu ki Tonga hai pea koe ia na e whakaukau ai au i ke lotu mo whakahau mo e whaitekau ko sikei tailahe e QSC mo e mātua Tukuake mau whafufunga e mautore Kolisi Tutuku. Ka koe mea pe ko whawhetai ai. Ko tui ka hao toi mea mai he ka hau. Ko os malolo foke hoa
e u fasio sio ha Kolisi Tutuku Kuini Salote. Waina tala ha taha. Pea ku wanga peheni e taolunga e kainga o mahai. Ulak tau olunga e Kolisi Tutuku Kuini Salote. Pea kahiria e toki taolunga ai ako lolo Tonga. Wai ki whanau o whakaunga tamak. I ako lolo Tonga. Pea ko ia ko tui o smau behe tau GJ. Ai fasi o ka malu e fiafi. Ko e fine motua une whafofongai. Ai taolunga ai fuai ko tutulu pe tau. Ko tahai e kau Kolisi Tutuku. Whanau tamaia ai Kolisi Kuini Salote. Pea ko e kaunanga ko ni ko tui na ne kau ia he tuuki mua o e Kolisi. Ko lesi eri tatafu tene whakakato atu e whatongia ko ia. Pea kahiria e toki whakakato atu e he whanau ako lolo Tonga ai taolunga a lolo pango. Malo o pito. Koko e na ke manako tangata ki lolo paongo. Koe hoa se tuata alahi koe ne sia sio hawa katolo o e pupua. Koe kaunanga hukia mi poui. Koe ia koe tau ta olunga e. Mari.
Kolisi Tutuku. Teke whakato e tau olunga e Kolisi Tonga. Ko whiepuke whangamari e koe ni ke o ate ki whamalo koe ni ki e kainga Kolisi Tutuku ko tawa pe o e pua ko Fanongo Talanoa. Kai uma e kainga wahai. Pia behe ki e kainga o ata ki ata atasi. Pia behe ki kainga o skei. Ko hui ko e tokoni mo whai mai ngahi laulau. Ke me atu pia mo e sea ka uma e tau whanau. Pia ko whafunga te whamalola. Ko hui ko e tari whatongia. O e pōni. Ko wau mai tokoni a te laite kauhala niua ko e paanga e te au ki he kāinga o waha i whamalo atu a te laite kau ma whamiri malo e ofa pia malo e tokoni o te moho a selu mo teke whakata ta olunga koe ni aini luseane ko e whanau eni u whakaunga tā maki i he ako lolo Tonga. Pea guia e kaunanga e taha heni, ko e taha ia kau matapure o e Kolisi, ako sita foto. Pea whiawhia beke kau whataha pea mo e whanau i he pono. Ko ea te u kore ki he mokatake kau Kolisi Tutuku ni o katake mai ki laro. Kore ki he TJ ki he omiha voi whasi. E whinekata, o atabe whakapare. Ai ke manatu i koe fulolo paongo koe no fooba e pua ko Fanongo Talanoa. Koe a koe mau bebe ka taki o tuku mahi tau whasi. O ku ata be whakapare. Hanka ko sio ane nai na e lahi whakapare he kamata. Au piki lolo paongo ku kei te whakapare. Ata be whakapare.
Nani. Oe sea oe komiti Kolisi Tutuku. Oe Kolisi Salote. Au whakata te kamaro ko niki e kai na eiki. O no pere maha i. I hono kawaku o Tonga. Ka behengi hono kau Kolisi Tutuku. Na moe siasi hono Tonga. Maro ati tanga ki whaitu kau. Maro ati parapal. Kuini e watu. Ka muki motoro kotoa e kau tangata eiki pia mei he lolo paa mo he te afu Kuini. Maro ati kou mai kau iuhiaka e whatangitangi. Ko whai mai pa mai komit ngā au e Kolisi Tutuku. O e Kolisi Kuini Salote. Lolo tonga whai hono whakama opo ai ofa pia mei he kāinga o waha i. Gogore atu ki he kau whai ka wai tua. Ko e taalunga whakaosi te tau whakakakato e ki tau tau. Ai kau tangata e ki tua. O hange ko e whatangtaki na whai he se tuata pia mei he lolo pā ngō. O koe pēna ke whai kau mea ke he Kolisi Kuini Salote. Māri ki he Kolisi Kuini Salote. O kore ke kau whai kawa pa koe tahine ta ulunga koe a kau whai kawa. O kore pa mormore atu pā maka. Mea magi moana. Ke whakakakato ai fia pa mo e tau ulunga whakaosi. Ke whakakakato ki ai pōni pia mo hono fia. E ko kore atu pā maka. Mea magi moani he ke lava magi moani. Ke whakakakato ai tau ulunga. Ka koe ki i toinga Senituli kotoa ku kei kuku o kou kore aku. Tau whakakakato e pa tau whakapare aki ai ta alunga whakaasko e ni. E ka pau te ke alu koe moe he whaasko e ni kou Talatu e tō ia he Hala. O ia i pāmaka. Kore ake whai mo ke lava mai ki muani. Taha tau whasi DJ. Rotong ka ku lava ma pāmaka ke whakakakato.
Kau mau apa? Halo, mau apa? Malo atu kia pamaka hano whakapofonga mai ta alunga ko ia. Ta alunga ia ai kau tangata ikfais kau ka mai fine kata ka uma wiki he lotu pe mai kau tangata iki. Whawhangilangi. Hange koe ke fie mā tuku e ki ka inga he fia whikoini. Tolotonga e whakakakato ki tau alunga koe a kau whaikawa. I tolotolo mai ki kau nanga pia mei he lolpaongo ka okune lolotonga ako he Kolisi ko Kuini Salote. E ki kau nangani kono hingo ako sita fotu. Ani whakarea aini. Amore more. Ai pe moha ki tau alunga. Ko ne mawhana ko huia ko e Koniseti ka mo whenga e whiaf koini. Ki kaunanga koini kono hingo ako sita fotu. La koe tokoni o ngune whakakakato mai ki he te pire i he whiaf koini. O ku whiunga pa mo e paanga e ua afe. Ka mahalo atu ki he kaunanga koini ka e umaa e whamiri. I he tokoni pa mo e ofa. I he whiaf koini. Koe kou kore atu ka more TJ. Ako sita. O fie whakakato atu pea e whakamalo ke ngahi kolonia ka uia ko e luku e ngahi lau. Mea takoni e iloa e tahine e whakawhakelangirangi. Kai umaa e hoi Kolisi Tutuku. Hounga upito a e ofa pea me luku e he koe ni. A more peo ke whakahoko atu ki he komiti Kolisi Tutuku. Ko e ngahi lau o ku kei i tu ape. O kei to e lahi pei toa. Oi ai koe o kalava e tau ki katoanga he whiaf koe ni whakamore to'o at pena aunga. Oi ai koe whakawhakanglaki umaa e si whanau Kolisi lolotonga he whiaf koe ni. Eki whinemoi engo ako sita fotu. Kou kore atu TJ koe ne maa upe. Whakamore pe ako sita o laki mua. Engineer i pamoi DJ e fasi. Tau olonga o ako sita.
Taine whakafe whakalangi. Tau whamoni pe he haua koe ni kua tau langi. E kua whakameite. Ai tahine Pataloni o Kolisi Tutuku pe aku tatau moe haa e tau whiawhia. Wataha pe moe ka inga pe mei he lolpango. Atu pe moe ke u whakamahama te ki whatongia Kuini he ola o e tau ngahi tau olunga. Koe whakameite pa moe tau olunga na e whakakakato he ka inga pe mei he lolpango. Tangata ik whaifkau ka umaa e kau Kolisi Tutuku moe Kolisi Lolotonga. Wanga peheni a hono whakaiki. Wataha e teki ko tokoni a kau Kolisi Tutuku. Pea moe siasi. Ne whiunga ia pa moe paanga e taha mano hiwange au whahiwa. Wataha moia na e iai e tau olunga. Na e whakakakato he ako lolotonga. Na e whiunga ahono lahi pia moe paanga e taha awhe whitungi au. Ko e tokoni na e whakakakato e Adelaide kauhala niua. Na e whiunga moe paanga te au. Mata haia pia moe ngahi whakapare hono katoa. I he tau alunga a Kolisi Tutuku ka o maa Kolisi Lolotonga. Na e whiunga pa moe paanga e whitungi au ni manoa. Aia koe whakakatoa ngahi tau alunga. Na e tokosa no whakalau atu. Na e whiunga ia pa moe paanga e taha mano tolu afe whange au hiwa. Taine whakawhe whakamilangi. Oku ikai, ko hono osi ea, te koe lawa ia, ai tokoni kua whai he e ka inga lolpango. Na e tāna ke kai pia moe tau olunga koe ni na e toki osi no whakahoko atu. Koe o whaia pe mei he ki kaunanga Kolisi Lolotonga ko ako sita fotu. Ko hono teki na e whiunga pa moe paanga e ua awhe. Whakataha pe moia pa mono ngahi pare. O e tau olunga koe na e toki osi whakakakato pa ko hono whakakatoa. O ku whakakakato mei ke motu ani. O e tau olunga pa moe ofa whakakatoa e ka inga o waha ibia me he lolo paango. O whiunga e pa moe paanga e taha mano, ni maafe, whitungi au whitnoa. Maaloa te ofa pe maalo e tokoni. Koe tau olunga, whakaozina, whakakakato mai e pāmaka pe moe kau whaikawa. Na te unga whakakatoa aia, e moe paanga, e tolunge au, hiwa. Ngora te mou paspasa me kiai. Na koe hiripe whakatangtang koe ni, whanau. Mau peke mau toi ki Fanongo atu kia teki mautoi whiaf koe ni. Mono mori alaka teu mai peha tau whasi. Pakai whasi koe hiko. Malo koe whine mātua koe ni na i kaipe kau he ta alunga hiko. Toki tuko ya koe pa toki o mai na toki fodi o Talanoa hiko hei. Kane o ngoi a whaifi. O kore tupa ke whakakato mai mua hiko. Ka kore ki he kau Kolisi Tutuku hono kotawa vahenga whaifo. I mo mea mai ki lotoni ke tau whakakato ha tau olunga. Lolotonga koe ia. Utoan ke kau Senituli ke nau whakama opo mai. Ai poni pa mohono whatongia. Alawa pe hiko. Ai peha tau ki whaswhakase taha DJ. Pea te tau toki hoko atu reo ki he polokalama hono hoko malo.
Peunga. Kana ya teki ho bau tau lunga ka u kula kani lo tona. Pakot. Malo atu. Kalau veo mea. Ai ne whakalangi. Koe tau olunga koe pa moe mawhana koe ne whakato he kāinga o waha i pia mei he lolopa ongo. Angai peko ia nā ku whakahoko atu na e whiunga kātoa e nau ofa pa moe paanga e taha mano ni mawhe whitungi au whitnoa. Ei lolotonga e fia e kau Kolisi Tutuku taine whakalangangi. E au taki mai ofa pa mehi tangata aiki whaiwhekau ai lolopa ango. E aku whiunga pe ia he whiawhi koini he koe ulu i wāhenga. I mautolu ka uma si kāinga o ata si i. Pea peheki he kāinga o si kei u mau kolonia pe. Au whamanatu mai he tangata aiki whaiwhekau. Ko whoui, ko ulu i wāhenga. Pena ne whakakato mai e ofa o tānaki ki he tau olunga ai lolopa ongo koe paanga e walungi au. Ko kataki o pasi mai ki reo lahi. Eia koe whakakatoa o ofa ai kāinga waha iwea mei he lolopa ongo tangata ki whaifkauga o maa whakahau walu ui ki he Latu pia moe hou ei Kolisi Tutuku hono katoa pe mei he lolopa ongo e unga epa moe paanga e taha mano ono afe ni mange au whitonoa. Koe whasi whakaosi au pitoa ni ki he kāinga lolopa ongo. Oia te watu pe whainga maare whakaosi koe ni DJ. Koe kāinga pia me he lolopa ongo koe kāinga ia ku ve tonu. Aku tonu ho nau wae he whasi koe ku wave wave. E kou kore atu ke whiri lere iange whai whasi wave taha. O whakakakata oia pia koe tau. E ngatai au e tau whainga paanga. I he whiawhi koe ni. Ka koe tau ki mua pia whakakato e whasikaos koe ia, ko more pe whakawhalangilangi. Ko mana atua tu pe koe ofa ni ai ului wahenga ka umaa e kau Kolisi Tutuku e ngahi lau. O ku itua pe i he tawhaaki whakahihifo o e whare ka whananga Talanoa. Uai pe pa moe tunga whinimātu ai ke whakamore ala ke lava pia e tau whakawhiwhia po me tau Koniseti he whiawhi koe ni. Whakamore pe ka to'o atu pe. Na aonga pe ke whakamamalohi e he hou iki ka uma ai hou iki Kolisi Tutuku. Ka uma e tau whanau he whiawhi koe ni. Na ka hiri pia ki whasi whakaos koe ni whakamore ala. Pia kou rea tu ka hataha I he hou e Kolisi Tutuku ko mou lava mai pe menuku alofa I he komiti. More ala ka e lava mai mua hata. Ia te ki mou tolu o whakakato hatau rea whakamalo. Kai rewa e rea whakamalo ko ia. Me te wange rewa whainga maare whakaosi ki he whaiwhekau a waha I. Ne lava mai o whakakakato atu ai ola. O whainga paanga he whiawhi koe ni, pia ne whai ai beha tau lotu whakaosi. Ea ko kore whamore atu, whine mātua, koe whai whasi e taha mā te pē, he ikaika toe ua. Ea ko kore ki he DJ, Remore peo koe pē ngahi whasi he lai pēri ai DJ koe ni koe ke sima.
Malo. Korat ke tau foki ha pasi re olahi. Tau ikuna e Japani. Amor mori ala hawai ko Tutuku mo lava mai pe mei no kolofa. Atai mien ke whakato ai ha tau rea whakamalo. Te kahiri kia pa kou whakawhi takatai ki whaifkau. Waha i ke ne whakakakato atu kono whoki e ola. Ia koe rea whamalo e whakato ate he skeritari lahi. Ai Kolisi Tutuku. Koe ke tau pas mai ke skeritari lahi. Tap ke afia tua Tonga. Tap ke kere eki. Tamako ame kau mai kainga eki. Tamako wahai. Tap atu ke hamata pure. Tap atu ke awai fafe kau. Kau se tuata. Kau mamahi lotu, kau mamahi yako. Ngai matua. Tap make heni. Taine Kolisi ane luani ne mea heni whakalangilangi whafofongai e tahin Palestine lahi o Kolisi Tutuku tahin e Kuini pia moe hoi Kolisi Tutuku ukai ke nau lava mai ka tamoa ke whirimotua maolalo koeni ke whafofongai atu pe hawha malo pia moe loto ku whonu he hounga mooni ke tek mautolu kai ngai funga hifo havakatolo ka maa foi peki maslamea peki atata ko lavei ko motolu ya o mo mea mai akoen ta fafitai ke otua ene taula mahao ke fuake ai kolo ai moi tau toi fatata fiefia me arerei ko fiefia tau mau ai fiefia e fiafkoen ko paanga fika uluakia kita hin kolusiane aho me amai mo fot mari mo tari fefia ai Fononga ko eni mau Moimoi mai kita hin hoeki ke fa ka fatongia ko eni hange pe ko ya ko mo me ai te waki o Hala Fononga ke Senituli o Kolisi kun Salote o amanaki ke fa manatu e he wano ka ko tuipe ko tau toro tau fiefia ke poko ni te tau to kaufata I no katoanga fiefia o katoanga o ausia e Kolisi ko ni ko tui mau fa save a holope Kolisi ko ni o wai pe taha ngai family mengai loto fare o kuai pe na fe kawaki ka pau kai ke taha I lo tongani na yako e na kui tap moeki na yako e na fae pa ko ia mau fiefia pe ke mau Moimoi takai tahine ke whakahoka whatongia ko eni ko hui ko mau ilo a mo loto aki a mo mawhana ke whai ha ngaue ke tau api ako ko eni o teu ia ngai whae o Tonga pe ako inasia e ngai kolo ngai siasi ikai ko wesiria na pe toko lahi kau Kolisi Tutuku na umanako tangata ke ngai Kolisi kehe Kolisi ko tupou, Kolisi ko atere, diahona. Fonu e kau Kolisi Tutuku, Kolisi kun Salote, ke ngai apiako kehe, itongani, ko iau mau pehe, ko tau katoanga Senituli o kai ko Kolisi fefine pe. O kuiai pe ho fe kau aki mai, ke apiako ko eni, na I teu iai, e futau e te au ko eni, mau fuafua, ko lau mano, ai kau Kolisi Tutuku, I kai ke ngata pe, nau me ai tongani, kau nau mea foki e ngai whanua muri, pea nau mamata mai, ke fiefia, ko taha ia mea mau whainga pe, ke lava mai e kau ngaue, ko e ni pa mo nau FM Valfit poene ni ma,
O hulu pe tau ngai fia. E nau kau ngā kau mai pe mok nā tolu. Ie fia mo Koniseti. Ie Koini. Ko ia hau eiki kai ngau wahai. Pepe ke kai ngau ame. Whafofonga atu pe. Tahine o eiki. Ai fia pe mo whamalo. Whatawangi pe ke o tua mafi. Toi o atu haiwi. Mo ke resa te mo tolu. Ke whaiangi ake o mo whai whatongia. I mui whonuani. Mau nofo pe mei kolo. Tau he tau whanau. Kang mau ilo pau. Ok mau pou wangi. Mo ofangi. Ke ngāwe ko nok whai. Whatawangi pe ke tau au sia. Tau mo ui wholoa. Whawhiawhia e ku mamata atu si kau tau reke reka. Ok mau lava mai ki whareni. Ke tau kau whataha i e whiawhia. I e pōko eni. Ko ia koe talamonu atu. Tangata ik whaiwhekau. Oi wahenga. Lolo pāngo. Peheke si kau whaiwhekau. Kau se tuata. Kau lawe i atu. Kau ofisa kolo. Pure whawahe. Ok mau mea i he pōko eni. Wai whamalo lahi atu. I ho mau. Tuku hifo ha mau moua. Ka mau lava mai ke tau kau whataha. Ka mau he oi Kolisi Tutuku. Kolisi kun Salote. I he pōko eni. Kau ofa lahi atu. E lewa lea atu awha malo. Lahi atu ki he sekretari lahi. Ai komiti Kolisi Tutuku ai Kolisi kun Salote. I he rea whakamalo ko ia ko e whakaikuna o ngā uele rei ko tau whaia i he whiawhkoni. E kou kore pēni ki he tangata ki whaifkau wahai ki ne kataki pē. Ne lava mai o whakakakato a ono whakamaapo ai whatongia e whiawhkoni. Whakataha pē moia tene whakahoko atu ai ola whakatoa e ofa. I he whiawhkoni mi he kāinga o wahai pia mei he lolopāngo. Pē ki he kāinga e tamako purini siata pia mei atatasi. Kui kai ngalo si kāinga pia moe kau Kolisi Tutuku kotoa pia mei masila mea. Si kāinga skei pia moe lere alulu. Ko ia te utuang ke tangata ki whaifkau. Ke ne whaiho tau whamaapopo he whiawhkoni, whakataha moe whakahaa e ola. Ko whakawhi e pe ke tangata ki whaifkau ke ne whakaosi ai pe. Ai kātanga o e whiawhkoni mālo. Tapge afio ai o tua. Ko i tamai, ko i ala. Ko i lau maari e maani on. Tapge kere. O i tamako aho me. Tapuatu mata. Kau maa ai kāinga e mi a tata e ki a skei e moe kāinga e mi pere a lulu ta whoki he kāinga e ki o au me o ku anau tolu ai poni e mohono tataki ki tau tolu o tau a oai ki he kātoanga maa whana mo whakawhiewhia tapu ki he tahine shea o e Kolisi Tutuku kai maa ai Kolisi kun Salote Usea ne luan. Tapuatu ki he pure ako. Kai uma ai tokon pure pepe ki he tiutalahi. Ya moe kau whai ako. O i Kolisi. Tapu ki he komiti ngawe. Tapuatu whaifkau. O i Kolisi. Kai uma haa whaifkau. E aki e kāinga ofa ko tope,
o mo mea mai he poni. Ke whakakakato o hao tau whatongian. Aia nai whakamohe mei uluna. Ka kua tau au sia. E aku whakatupu loto maafana mo fie fia. Tuku pe moa ke u whakafofonga atu. Ai ngai potu ngoue. Kotoa pe aia kua mou mea ki ai. Ea mei hawa katolo. Ki masila mea. O mau whai ai fie fia koen. Ea moe pou pou. I e tokoni mai e lau maari o tua. Ki he tau ngāwe. E Kolisi ko Kuini Salote. Nei kai toi tuku haiwi. Nei whai pe ai whelala vea si kau takilotu ai kau whaif kau. E uki ai ahon. Aki pe ai tui. Koe o tua. Ia mono lau maari e tene whakakakato. Ai whatongia mo whakaau ai whatongia koen. Ia kumau fie fia. Ai ne lavania luani. Ia moho komiti o kumau whakamalo lahi au pito. Ia mo mea mai. Ke whai ai whakakoloa o i poni. Koe panga kua mou fuaki. Ia mai katoanga o i poni. O ku whiunga ia pa moe panga. E ni mamano, ni maafe, tolunge au, walunga kulu maawala. Urawete koe maua manaki ia. Ai waenga whakahifo ke mau kamata i kilu. Pea koe whakaamu ia nai whaike ai ai whinga o takitau ai. Ai pure o waenga whakahifo. Pea koe poni o kumautui e whakakakato ia i he keresi ai eiki. Ke au ai whakaamu nai whai e waenga whakahifo. E kou lawe e hifo. O mauau ki he e matawhanga o i kilu. Pea kumau fie fia pe ke whakawhetaia ai ofa. Pea mo e whatongia o i pōni. O ia kou whakamore lahi atu. E taine ko Luciane Luani, ta mo e ne komiti, kau maa e Kolisi lolo Tonga, ta mo e ngahi Kolisi Tutuku. O mo mea mai. Ka pau kui ai ha tō nou e mau whai whatongiani. Ko ho mau osi singa maari e pe. E au whaki aki pe ai kotoa. A ho mau loto. Pea mo e mau ofa. O ia ko whamalo. He mau e whainga maari koen. Pea ko kore. Ki he whai whike ne whakakakato mai. Ha tau whasi i he whange au mo e onongo fulu e himi. E whai aki a ha tau whamiri mo ha tau loto. Malo.
peia whawhetai eiki. Malo e omi ai mawhana mo e fia o e poni. Ke inasi ai wahenga whakahifo. Nei whai ahono hufekina. Kai umano lo tua e poni. Pea kuo mea heni. A Luciane Luani. Kai uma e komiti ngawe. Ai Kolisi Tutuku ai Kolisi ko Queen Salote. E heni ai whaifkau. Ka koe pure ako. Pea peki ono tokoni pure. Whaifkau o e Kolisi Queen Salote. Pea mo si kau tiuta. Pea mo e kau i whiko nau i heni. Ke whai ai maalari koen. E o tua, na mau tau tapa ki hea Fiona. Ka mau whakamoni whakata. Pea mo e same ku o whakaosi aki ai ahoni. O ku ātakai ki mau tolu. E si hoa. Ko ia ho mau malu anga. Pea mo ho mau hao anga. Ko e hufanga ia. Ki he hufanga anga malu. Ka ko si hoa. He ku taipe ki ai. Ai taloni. O e tui ko te vita. Pea ku hufe kinaki. Ai kolo ko seu sare mabe mohono atakai he mounga. E pehepe. Ahono atakai ki mautolu. E he tāpua ki moimonu ia o poni. Mau whakawhea ho lau marie. Ke kei toka loto. Pea nofo ia ki mautolu. O ke awhio tu mau i ho mau loto ngā. Ko e whaki e kua whai e he kāingani. Kai uma e ofa loto. Pea mo e ofa api ako. Pea pehe ki he ofa tamau ku whai. Ke whai kotoa pe ia. Ke langi ia ai a Fiona. Kua whai ai whaki. Ka koho mau loto pea mo e mau mo ui o mau hapai atu ai ofan. Ki he a Fiona. Ke whai e a Fiona hono tāpui ki nā mo hono whakamonu ia. Kai a mau tolu. Ai whai whatongi a mo hono hapai. E ki le rei. Ko e po e o mamalu. Me atu aluseane luan. Kai uma hou eiki. Kai tuku ke mau whakoutua hen. Kai mau mātuku he poni. Ake a iwi ho e lau maari ho e a Fiona. Kai kāku ke whinangalo ke a mau tolu a pongpongina. Tau tatoka moho a Fio. Whafou ho mau loto moho mau iwi. Ko hui ko e ngahi whatongi a ku hanga maina. Kai whangalo e mau loto a teu. O i tariu Septema a hoi ki whawhine. O ku mau hufi atu ki ho a Fio. Tuku ke toka ai e lau maari e a ho a Fio. I ngā ue. A ho sia si kau maa. Si kau tau mai Kolisi. Pea mo e kau ako naki. E o tua. Ke tari moa e mau loto. Pea ke whakai me langina. Whakoto atu. E mau mo ui. Mea ngā ea ki mau tolo e lolo tongani. Pea mo e kahauna. Ko e mau loto ia. I e wafa peho aloko Sisu Christ. Ko ia bea ho mau whamo ui. Amen. Pea ko e keresi a e ki ko Sisu Christ. O whaai o tuaba mo e whehi ho lau maari e maoni o ni. Ke awhio tu maua. I a teku mau tolu ko toa pe. Pea oa nā hiri. Kai whai pe o tangata. Amen. Tau whoke a pasi whakawasi i rea kori. Kamaro rai atu whakawia kori. Tukuna te kori. Hakpega e whakara peki mega like tau tuku waha whakatolo. Pega e lakakatu ia e programa Whinga Paanga. Ai ako tutuku e Kolisi kunsalo te wahenga haa wakatolo. Pea me hihifo. Aia nei kau ki ai a masila mea atatasi. Pea mo whaui. Pea mo haa wakatolo. Koe fia kotoa na tau mata i he Facebook a podcasting e whae ma walfi.5 i he programa e poni na e fia e ka inga pia to e fia i pa mo e kaunga au e walfi tu e poni
tui pena e aulere atu e whamawholani ki he loto whare kotoa i he otu tongani. Te whahoka te kau fua whatongia pia me hihifo. Whaita, wepi star tuniare, whiria paea. Tarea kita, aripate e kisina, kwau na whautanga fua. Malo mo mea mai, ka mo mea